Hello guys, welcome back to my channel and my new video. दायो नोंथांमोना already thumbnail बा टाइटलखौ नायनानै मिथिखाबाय जानांगौ दिनैनि भिडिअ मानि जागोन। दिनैनि भिडिअ आनबक्सिं भिडिअ आरोखि आं दाख्लै लोखि फुजानिफ्रायनो पार्सेल सौफैबाय थादों ओमफ्राय आङो आनबक्सिं भिडिअ लाबोनो होननानैनो आनबक्स खालामथ'वाखैमोन आरो ओमफ्राय दिनै आङो माने पार्सेल सौफैबावनांगौ दङ ओमफ्राय आं नेनो हाला नेनो हायैनि आङो दिनै माखासे खालामो माने बारा बुरजा गैखाला सौफैनांगौ मोनसे बा मोननैल'सो दंसैयो ओमफ्रायो दायो होमबाबो आङो बेखौ खालामग्रोनोसै नै खाथियावनो ओमफ्राय नायलांबाय थादों नोंथांमोना भिडिअखौ ओमफ्राय बबेखौबा आं नायनानै मिथिखागोन आरो बियो मा जाथावगौ ओमफ्राय अबेखौबा मिथिया ओमफ्राय नैबे नायनोसै आसान बियो आसान दावबावदों दाउ गेसेरलायबाय जानांगौना सना नै सनाया आब'नि फिसाजो हायगोन खेमसिखौ ओरैनोसो लादों आखाइजों ससे लागासिनो masih गिदिर Tindur gitu kak kan enggak Wah baiknya sih apa sana sih sing kalai oh anggap bridal shoot kalau dia kan kena Mana yang kasih bukan cuma si kan be. Mau itu udah kasih berapa tahun ini kan kagum be. Baru 2 second. Nih biku lima selesai. Insai. Cuma sana be. Masa aku bisa na? Mica. Ang mic baik. Numan mic banget. Eyelashes, fake eyelashes. Moonba dong biyo. Masang dulu, jadi masang na. Acha moonba nih free. Sampai acha itu sih kamu nih lain gak biyo pada masang na. Flipkart nih biyo, sampai biyo malah. Aku thal dong mau kuah, lain lagi. Masuk na ya. Sona sekarang pasti pulangnya apa deh Sona? Ini bapak lain aja. Memang dia apa nih? Kanan kiri. Biar malah kira berdungu nih, kira sampai malah tikli berdungu, tikli main mulai, tikli berdungu, tikli nih. Ini dah besar. Sayaคุณหลังไม่ทันใช่ไหมได้หลังไม่ทันก็มีเสร็จเลยนะใช่ไหมOh lipstick ใครเป็นวันอันมือจังหนูบุรันว่าไม่ใช่แบบไอ้บุรันทันแล้วไม่หนีไม่ใช่บุรันทางพัดยังไงมันbisa sachi ya. Mun ba dong nih. Moनसे मोननै मोनथाम मोनब्रै मोनबा. Marigra gैया दै. Bijing दोननांगोन आं बेखौ marigra गैया. Tambah dong. Oh dong. नै marigra ओमफ्राय थांफादों गैया होनबावबाय. बख' जाजोबो. मोजां नै. बख' जाजोबो. बख' जाजोबो. मोनबेसे कालार दङ बेयाव होनाय दंजोबखायो नै. मोजां कालारा.
माने दालाय मोनसे उन्दैफोरनि माबा गैया होमबा ओरै नारसोलायग्रा खोमोरग्रा दङ ना बिदि ओरै नारसोलायग्रा मोजां मोजां कालारा मोजां आखायाव नांनायाव जा मोजां नांदों बेखौथ' दामियानो मिथिखाबाय बे खानायाव होग्रा बुसासाया ना सोना सनिया आखाइ फाव खालामगासिनो दै मोनथाम दङ बेयाव नैबे गिदिरसिन क्लिप बायदि मोनबाय आं गाबनाय सेलखौ क्लिपानो थाबाय क्लिपानो बै ओरै ट्रोप ट्रोप सोग्राया 100 pieces dong dia. Bebaji, very trip, very. Sorry, nine. Bukan sana. Semacam itu. Mesti berat sekali. Apa you? Oh, eyeshadow. Menai dong. Menai jeng. Macam mana aku? Cuma dikit. Eyeshadow flake. Ayo, kerja deh. Ayah belum. Eyeshadow belum lagi kerja bunda. Nah. Bukan bunda. Nah. Bukan bunda. Bukan sana. Tadi kan udah bicara begini. Begini gitu. Aku mana sih? Ada nih mensi menai dong. Menai jeng kom mana ada amplaya gitu. Nih biar na bangsin glitter loh dong glitter. Oh bangsin glitter na mensi menai. Menai loh sudah mudah glitter. Mbak musan udah nak kalah musan. Sini. Maybe work silibannya. Satu. Kali. Box, kamu kalah kain. Zippy clip. Biar wake sudah dengar. Nih, box sudah macam apa? Punya lagi masih dulu teler. Nih biar mabani sih deh. Meesho nih. Woi, coba dulu teler. Punya jad dulu nih. Coba dulu tanding na. Nih bumalen nih. Coba dulu tanding. Rahasia. Dia Meesho ni malah. Meesho hai biji jewelry mau biji juga mudah harusnya. Baik hap supingnya kita lihat ni nanti. Kira zagi zil kan ni. Tapi malah kira tengok. Ampai biar aina, mana stiker aina yang walau sambil berdua. Bisa 22 sedung ni. Yang mari stiker berdua ni. Ni kamu nak aina beri stiker, maya. Saya ni aina apa? Sab ada. Mana bala muda muda ada yang cakap itu biar. Pun bisi tangkrai amprang sanak sih.
खुदिया बुबाय थादों लेन्सखौ आयौ मानसि गोरा जाखो बेहालाय मा बियो मबाइल कभार आंनि आरो बेखौ माबावसै खोमसिखौ माबानो आंसो केमेरा दंखायो जानला मोनलासो सिम्पोल मोजां नुदों आं नै मोजां ना मबाइल कभारानो गैयामोन आंनिया ओमफ्राय बेखौ माबानो बेबा मा बुस्थुथाय बिबारनि ओरै खानायाव थुग्रा मोजां मोना मोजां ना कालारा जा मोजां मोजां दङ नै आयौ नै नायकानि स्ट्रेटनार बेखौथ' मोजाङै खुलिनो लास्ट भिडिअआ एसे मोनासैखाय बारा मोजां नुवासैलै बिसिना जोब्बाय आङो मिथिला नायकानि जोबनो मालामोन जमायनाय जाखो जमायजोबनोसै नायकायावबाथाय बुस्थुआ फिसा जागोन पेकिंआ नोगोर गिदिर जागोन बेबो मा जिनार जाखो स्ट्रेटनार बिल दा मोजां मोनो आंनि जेबायदि आइकनिक मिनिं उल्थासो खिथि नायहरगासिनो ओरैबादि Cuna! Dia ada yang apa juga isi kamera deh. Cuma gini kan terus tuh ada dia. Sini kan. Oh. Wih, bas nu bailai. Pertama. Mana mana. Sunan dun kerana dia. Macam na, mama bikin. Sasa lagi. Biji munpai na bobo orang. Mana cute ni masih. Ini ada lain. Negara mana hanya singa. Konot ni lah hagrama konot deh. Hagrama. Pusi. Hagrama kan. Mama jengau. Sasi mama saya jengau. Payah. Biku jengau ni hagrama ni ada. Nampak dia konot teman. Nah dia apa? Tunggu sekejap. Jumlah lagi dia. Videoखौ बेलासियावसो स्टार्ट खालामखादोंमोन जोङो ओमफ्राय नै मोनालायबाय बारा मोजांबो नुवासै भिडिअआ बेनो लास्टमोन आरोखि आनबक्सिं जादों बेखौनो खिन्थाजोब्बाय आङो ओमफ्रायो दिनैनि भिडिअआ एसेनोसै भिडिअखौ जोबजासिम नायनायनि थाखाय थेंक इउ सो माच ओमफ्राय भिडिअआ एसे गोलाव जाबाय बेनि थाखाय सरि बाय सी यू नेक्स्ट भिडिअ